Bonswar zot tou, i touzour en plezir pour prezant ou nou bilten nouvel pour sa Merkredi le 9 Oktob. Nou a konmans avek bann pwen prensipal ki pe domin aktyalite tanto. Komite Sekirite Alimanter e Devlopman Soutenab dan Lasanble Nasyonal in apremidi rankontre reprezantan lizin ton IOT pour diskit lo problenm loder ki sorti kot sa lizin e ki sa lakonpannyen pe fer pour rezoud sa sitiasyon. 13 pei Lafrik pe zwenn pour diskit plis lo lafason pour ranforsi relasyon dan lalit kont bann krim finansyel. Biro Ombudsman i fer sesyon pour edik bann zenn lo son lenportans e son fonksyon. Osi dan bilten tanto, en swasantenn konsil onorer pe partisip dan en konferans pour diskit lo polisi gouvernman e osi pour promouvwar progranm devlopman Sesel. Annou vwar detay bilten aprezan. Vis Chairman Komite Sekirite Alimanter, Devlopman Dirab dan Lasanble Nasyonal in dir ki zot konpran problenm ki lizin IOT akoz ki pe annan sa bann move loder sorti kot sa landrwa, me sa komite i oule asire ki sa lizin i onor son langazman pour rezoud sa problenm. Msye Waven William in dir sa apre en rankont ki sa komite in fer avek reprezantan IOT ozordi apremidi, en rankont ki ti fer kot Lasanble Nasyonal, Ile du Port. Dan sa delegasyon IOT ki'n al kot Lasanble Nasyonal, ti son General Manager, Jamika Tekasaralole, son Manager pour Lanvironnman, Lasante e Sekirite, Marc Benoiton, e Sekreter Prensipal pour Finans, Astrid Tamatav, ki en manm Board IOT. Medya ti napa drwa pour filmen sa rankont, me apre rankont, Vis Chairman sa komite, ki osi MNA pour Grand Anse Mahé, Waven William, in dir nou rezondet pour sa rankont. Parey zot konnen, nou ti pe esey fer en vizit semenn pase, me ti annan en problenm kominikasyon. E nou komite Lasanble, ki en komite devlopman soutenab avek sekirite alimanter, i tonm dan nou manda pour nou, mon kapab dir, swiv en pti pe kwa ki pe arive, akoz ler ou regard sa problenm e sa loder i pe konsantre dan lavil, e dan lavil i annan en ta devlopman. E so nou'n vwar li neseser, swivan bann konplent piblik an zeneral, ki zot pe rode ki sa loder, akoz pa kapab ganny dispose of, yeah. I annan apepre en 3 mwan ki sa loder dan lavil, ou pas la, i afekte bann dimoun, i pas la dan sa semen la, i afekte zot. Akoz ki zot in fer li la aprezan, zot pa'n fer li depi avan? Ben, ki arive se ki sa loder, parey ou pe dir, i la pour en pe letan. Mon pa pou dir 3 mwan, akoz letan ou regard depi letan ki lizin in ganny fer, nou'n gannyen dan lepase osi sa bann loder, i pa zis 3 mwan. Ti annan en pe letan. Wi, ti annan en pe letan. Me nou'n vwar li neseser akoz i pe vin en pti pe tro kouraman. So, in vin konman en konsern piblik. E nou konman reprezantan lepep, i vin osi nou konsern pour nou kapab osi enterfer pour vwar en pti pe kwa ki pe arive, me pa zis egzekitiv ki get involved, me Lasanble Nasyonal osi, baze lo bann komite ki annan pour fer avek sa bann size. Nou osi nou get involved pour nou vwar, anmenmtan donn en pti pe leksplikasyon piblik, en pe lespwar lo si sa problenm pa ganny rezoud. Pandan sa rankont, IOT in fer prezantasyon avek sa komite lo zot bann plan lenvestisman ki zot in fer e anvizaze fer pour rezoud sa problenm loder. Over a span of 2021 up to 2025, zot in annan lenvestisman ki zot in fer. Ziska pour le moman la, zot in dir nou ki zot in fer apepre en 1.5 million euro investment dan repar, anmenmtan resanz bann lekipman ki pe kase e ki pe kree sa bann problenm loder. So, nou ekspekte ki by 2025, zot kapab reisi, kapab rezoud. Mon pa pou dir pour konbyen letan, me parey ou konnen pour dir sa kalite lendistri, konman i ete, e presyon lo bann lekipman. Nenport ler, zot in fer nou konpran pour dir toulezour zot annan en pti breakdown. Zot pa'n eksplik kwa, me selman ou annan bann ki pli mazer, i annan bann ki pli miner. Bann ki pli miner, zot kapab deal avek vitman, me bann ki pli mazer, zot bezwen outsource e anmenmtan enport sa bann lekipman. IOT in fer sorti avek sa komite ki pou kapab pran ziska 3 mwan pour zot resevwar sa bann lekipman ki zot bezwen pour rezoud sa problenm loder. En lot pwen ki'n sorti pandan sa rankont i ki lakonpannyen ki annan kontra pour tir bann restan kot IOT napa ase sa kapasite pour retir sa lakantite restan ki sa lizin i prodwir par zour. Letan nou'n regard sa problenm an totalite e lesey IOT pour li kapab rezoud sa problenm. Par egzanp, letan ou annan breakdown, ou pe koz ou 200 tonn scrap. E once ki sa 200 tonn pa kapab ganny process pour vin fish meal, se sa 200 tonn la ki ou bezwen dispose dan landfill. E prezan isi, Mahé, o Sesel, zot in contract out avek Westia pour tir sa 200 tonn. Me ki arive se ki i annan en lot problenm kot landfill i pa ouver 24 lo 24. So you can imagine kalite e kantite resours ki Westia i annan an term kamiyon pour dispose sa bann waste, i kapab pran ant 4 a 5 zour. So, ou vwar ki bor problenm i ete. Me zot in dir nou pour dir zot in outsource osi bann lezot lakonpannyen isi ki annan bann kamiyon pour dispose. Me anmenmtan sa ki osi in enteres nou, se ki zot pe mazin prezan, zot fer vin zot prop kamiyon dan lavenir, ki avek tou son bann sistenm ki fer sir ki bann loder pa pe sorti, pour zot kapab transport sa. Sa ve dir, i montre ou, i annan lespwar ki sa bann problenm pou ganny deal avek. E pandan sa rankont avek IOT, in annan manm Lasanble bann distrik ki pe ganny afekte avek sa loder. Nou ti ganny sans koz avek manm elekte distrik Rivière Anglaise, Andy Labonte, e osi manm elekte distrik Saint Louis, Satya Naidu, pour ganny zot reaksyon lo ki mannyer sa loder i afekte zot distrik e osi lo sa rankont ki sa komite Lasanble in fer avek IOT pour rezoud sa problenm. Tou zabitan Union Ville, English River Central, ensi byen ki lekol, menm bann dimoun ki dan sa alantour, ou konnen, i toultan pour dir ou, be i annan sa loder ki pe afekte zot. E i menm disturb bann marmay ki pe lekol. E mon ala plizyer fwa mon'n annan diskisyon avek minister konsernen regarding sa, e menm mon'n sey pran kontak avek IOT, me zanmen mon'n kapab ganny en dyalog avek IOT. Ozordi mon apresye ki nou'n kapab ganny sa dyalog avek IOT. Me selman i enportan pour petet zabitan deor la konpran pour dir nou konman manm parlman, nou pe sey nou mye pour nou kapab rod en fason pour nou travay avek IOT, pour nou rektifye sa problenm. I kler ki i annan en gran lenkonvenyans pour tou dimoun ki sirkile anvil, e nou'n eksprim sa fristrasyon. Nou'n ganny en konversasyon fran e kler avek zot, kot nou'n eksprim fristrasyon pep Seselwa vizavi loperasyon IOT, e nou'n osi menm demande atraver nou diskisyon, pourkwa pa Thai Union, IOT li menm, i vin devan avek medya. Nou'n ganny enformen pour dir zot, zot annan en protokol pour zot swiv, e ler zot nobou ganny kominikasyon lo kote, lo en baz enternasyonal, zot pou retourn ver medya e fer bann prononsman apropriye, akoz nou santi ki tou sa bann lenformasyon ki zot in partaz avek nou, i enportan ki ariv lo domenn piblik, akoz i annan en zefor lo kote IOT pour sey rektifye sa problenm. Eski nou pou kapab 100% rektifye li? Mon krwar pa, me selman mon santi ki sa lenkonvenyans ki dimoun pe eksperyanse, espesyalman pandan sa dernyen de trwa mwan, i ava diminyen par en gran kantite. Pour annan plis detay lo sa size dan progranm News Extra demen. Minis responsab pour Lenerzi, Flavien Joubert, in dir ki pei in fer en saving 8.9 milyon dolar an term depans ki lakonpannyen litilite piblik PUC pa'n fer pour aste karbiran pour prodwi elektrisite, vi ki sa lakonpannyen in prodwi en serten kantite elektrisite atraver lelis ki servi lafors divan, bann wind turbine. Lo son kote, Sef Egzekitif PUC, Joel Valmont, in eksplike ki konsomater osi in benefisye akoz in napa depans pour lenerzi atraver wind turbine ki'n ganny azoute dan kalkilasyon tarif konsomater. Minis Joubert e Msye Valmont ti pe reponn kestyon manm Lasanble distrik Plaisance, Richard Labrosse, ki ti pe demann leksplikasyon lo benefis ki sa bann lelis lo Ile de Romainville e Ile du Port in anmennen pour pei. Sa ti pandan sesyon demann kestyon dan Lasanble yer. Sa bann wind turbine, depi zot enstalasyon, zot in zener 73.074 milyon kilowatt oubyen unit elektrisite ki'n ganny anmennen dan rezo PUC. Sa i koresponn avek 16.6 milyon lit karbiran ki pa'n ganny servi pour zener sa menm kantite unit elektrisite. E sa i reprezant en saving apepre 141 milyon roupi pour PUC e en saving apepre, pa apepre, me egzakteman 8.9 milyon dolar pour pei. Sa wit wind turbine i osi pe kontribye apepre 1.5% konsomasyon elektrisite dan pei. Pour donn en repons en pe direk, MNA, ki mannyer piblik in benefisye lo sa bann savings, ki savedir ki sa bann karbiran ki nou pa'n servi avek sa bann savings ki nou'n fer, i pa'n ganny pase dan tarif elektrisite. Savedir an mwayenn tou sa savings in pa'n ganny aporte dan bil elektrisite konsonmater. Normalman nou enpakte tarif tou le 4 mwan, baze lo lakantite karbiran ki nou servi. E pli dan sa ka wind turbine, pli nou zener plis elektrisite avek sa bann turbine, sa bann ki nou zenere i pa antre dan sa kalkilasyon tarif. Se koumsa ki bann konsonmater in benefisye. E touzour dan Lasanble Nasyonal, 22 manm Lasanble ti yer siport en mosyon ki pe demann laprouvasyon pour en bidze siplemanter. Set manm lopozisyon pa ti vote. Sa bidze siplemanter pou pas pour plis ki 473 milyon roupi i neseser pas konman en mosyon avan ganny prezante konman en bidze siplemanter lo komansman lannen prosenn. En depans siplemanter 473 milyon nou pe ganny demande pour aprouve, me kont sa, gouvernman in fer en saving 453 milyon roupi. Ki fer ki sa sonm an plis ki bidze lannen pase, ki avek permisyon Lasanble, gouvernman pou kapab depanse, i vin zis par anba 20 milyon roupi. Annefe, 19 milyon 780 mil roupi e detrwa sou. Donk, sa sonm li menm, the net figure, i bokou pli ba ki sa 473. Me, parey nou Konstitisyon i egzize, nou pa kapab vin devan Lasanble e demann Lasanble permisyon pour zis sa sonm ant sa de. Nou bezwen, akoz Konstitisyon i demann nou, vin devan Lasanble e demann permisyon pour the whole overspending, setadir 473 milyon, e non pa zis sa diferans ant spending avek savings. Akoz nou rol se otoriz excess spending. Ler ou pou get sa bann propozisyon depans, kekfwa dimoun i ava kapab dir pour dir, be, ki mon annan ladan? Ki mannyer mon benefisye? E i annan serten manm i kapab point out serten depans pour dir, la, la, ou pa pe ganny regarde, napa long service award, napa logmantasyon saler, napa larzan dan pansyon, bann keksoz koumsa. Me sa ki nou bezwen regarde, se ki lannen pres pou fini, i annan en bidze ki pou vini, mon demann pasyans popilasyon pour espere, krwar ki gouvernman pe antisip pour donnen baze lo performans ekonomik ki ava annan pandan lannen 2025, me pli enportan, lespas fiskal ki pei ava kapab afford. Me serten depans lo bann headings, mon reasir ou dan lakour pour dir ou kapab benefisye ladan, menm si pa ou, i ava ou vwazen, ouswa i ava ou fanmir. Letan nou regard an zeneral lo kote sa bidze siplemanter ki pe ganny demande, e osi en pti pe larzan an plis ki zot pe demande pour donn bann diferan minister, pour ki zot kapab fini konplet serten travay ki zot, zot in dir ek gouvernman zot oule fer. Mon espere ki by Desanm, letan i arive, sa larzan adisyonnel ki sa bann diferan Minister pe demande, zot ava'n kapab akonpli serten sa bann keksoz ki zot pe dir. E i enportan, Mr Speaker, an sa ki konsern rekritman, mon krwar tou le lannen dan Bidze Siplemanter nou dir sa. An sa ki konsern rekritman, tou Minister i bezwen annan li en bon plan. I bezwen, mon krwar tou dimoun pe fer RBM ozordi, tou Minister, e i bezwen petet byen davans prepar zot ki sa bann larzan, sa ki konsern recruitment, i pa retournen, or i pa ganny koupe pour ganny met dan lezot keksoz ki gouvernman li menm i dir ou i en priyorite pour li. E Lasanble Nasyonal in osi aprouv ankor de mosyon ozordi. Enn pe demann Lasanble Nasyonal pour aprouv ratifikasyon en konvansyon ekstradisyon ant Sesel ek Lafrans. Tou manm Lasanble ti donn zot sipor pour ratifye sa konvansyon. Lot mosyon, li, i otoriz gouvernman pour donn son laprouvasyon konvansyon Kyoto. 25 manm in vot an faver sa mosyon, personn pa'n vot kont e enn pa ni'n vot ni pour ni kont. En tel mosyon i ganny anmennen ler en konvansyon enternasyonal in fini vin an fors, e konvansyon Kyoto i senplifye e armoniz bann prosedir e reglemant lo ladwann atraver lemonn. Dan zefor pour konbat kont krim finansyel, 13 pei pe zwenn isi Sesel pour 2 zour e diskisyon i santre plis lo size beneficial ownership ouswa deklarasyon bann dimoun ki annan par ouswa lentere dan en biznis. Sesel in deza annan plizyer lalwa an fors lo sa size. Labank Devlopman Afriken e gouvernman Britanik pe finans en rankont kot 13 pei Lafrik pe diskit lo lafason pour konbat kont bann krim finansyel. Diskisyon i sirtou otour deklarasyon bann dimoun ki annan par ouswa lentere dan en biznis, mye koni konman beneficial ownership. Richard Rampal, ki direkter FIU, i dir ki sa rankont pou ede ranforsi relasyon ant sa bann pei. Ozordi nou pe war nou ki nou annan nou 13 manm dan rezyon Lafrik ki zot in rasanble ansanm pour nou diskit the commonalities of beneficial owners. E pourkwa beneficial owners osi tou, i vreman enportan ki nou war nasyonalman, globalman e osi rezyonalman ki bokou lenstans i annan bann striktir ki ganny formen pour servi, pour zot kasyet serten tranzaksyon, pour zot kasyet serten endividi par deryer sa bann striktir. E sak bann pei, nou tou nou annan nou diferan rezim regilatwar e lezislatif. E i pa neseserman an liny avek the norms of best practices. E lo kote rezyonal, ki nou pe dir, nou anvi converge tou nou bann sistenm regilatwar ver plis latransparans, ki nou bann sistenm i pa ava bann sistenm ki vin appealing pour bann kriminel kapab ganny servi. E dan sak bann diferan pei, i annan diferan striktir ki ganny formen, me i pa neseserman ki tou bann lobligasyon lalwa i parey, e alor konversasyon ki pou pe pran pandan sa 2 zour, i pou konsern premyerman pour nou regarde osi tou ki dan sak pei ki nou annan, kwa ki ganny konsidere konman bann best practices when it comes to beneficial owners. E pli enportan osi tou nou pou ganny gide par reprezantan ki sorti from Financial Action Task Force osi, akoz zot sa antite global ki set bann norms of good practices ki bezwen ganny follow by bann member country. Novanm lannen pase, en reportaz SBC ti montre ki annan lakonpannyen Grann Bretagne ki anrezistre anba non Seselwa isi Sesel konman bann English Limited Partnerships. I annan ki lotorite i soupsonnen i dan aktivite ilegal. La ki Grann Bretagne pe partisipe e ede dan sa rankont, ki son pwennvi lo la? Yer nou'n sinyen lakor avek gouvernman Angle. Sa i pour ki nou kapab extend bann diferan sipor, pa zis benefisyel pour Sesel, me osi tou pour bann Angle, kot zot kapab ed nou en pe lo kote bann capacity buildings, pour nou, pli enportan osi tou, lo kote lesanz lenformasyon, i annan bann diferan antite dan sa value chain money laundering, ki nou anvi fer bokou bann lesanz, e pa zis lesanz lenformasyon, me selman lesanz knowledge osi tou. Gouvernman Angle, zot en co-sponsor of sa workshop ki pe fer. Zot pe promote sa open ownership system within Africa for beneficial owners. E sa i en pe plis rezon pour ki nou pe war li, i pe partisip dan sa sesyon ozordi. Me lo kote lezot bann aktivite, bann cases ki annan ki cross border between Sesel avek Angleter, sa through bann mezir normal, nou kontinyelman reste an kontak, existingly, lo kote parey nou FIU, nou annan nou lyen avek nou counterpart FIU in UK, e nou kontinyen avek sa bann demars, e tou sa bann zefor ki pe ganny fer la pandan sa semenn, i zis pe strengthen nou bann existing relasyon ki nou annan konman en pei, osi konman bann diferan lenstitisyon ki pe travay ansanm. Lord Collins of Highbury, ki Minis Royaume Ini pour Lafrik, in dir ki sa korperasyon i annan bi anpes bann krim finansyel ronz bann pei parey Sesel. Because, you know, we all have to share our experiences to combat this crime. Illicit financing is undermining economic growth across the continent, but it's also impacted hugely on growth in this country. So my visit here to Seychelles in the first 3 months of my in post as a minister for Africa is absolutely going to be committed to developing that partnership, developing a partnership for economic growth, but also combating the crime of illicit financing. There's a huge amount that could be returned back to the people of the Seychelles. Sa rankont pou ale pour 2 zour. Bilten i kontinyen. En zonm 55 an sorti Grand Anse Mahé, patron bato Sainte Thérèse, pe rimann 14 zour an detansyon lapolis pour lofans anpese sov en bato ek son manm lekipaz ki ti an detres. Sa i an koneksyon avek sa ka kot Dario Sanguignon ek Rico Josias ki ti ganny raporte manke an mer, en ka ki lapolis pe fer lanket ladan. Zot ti sipoze al lapes dan rezyon zil Frégate e zot ti ganny raporte manke avek lapolis Sanmdi le 5 Oktob. Sa patron ki dapre lapolis i trouv papa Dario Sanguignon ti pas devan Lakour Siprem yer apremidi. E touzour an koneksyon avek sa ka, i annan set zonm nasyonalite Sri Lanka ki'n pas ankour yer e pe ganny rimann an detansyon lapolis pour 14 zour. Zot, zot ti dan en lot bato e dan sa bato Sainte Thérèse avek patron Seselwa ti annan de lezot zonm e en garson 16 an. Zot, zot in ganny large e nou pa'n ganny plis detay avek lapolis lo sirkonstans ki sa bann dimoun pe ganny detenir. Dario Sanguignon ek Rico Josias pa ankor ganny retrouve. Trwa zonm Seselwa ki gard lakot ti entersepte abor en bato lwazir avantyer Lendi le 7 Oktob, in pas devan Lakour Siprem ozordi bomaten e in ganny rimann pour 12 zour an detansyon lapolis. Sa, zot sispe dan en ka ki lapolis pe fer lanket ladan pour lofans lenportasyon e trafik en drog kontrole ki zot ti ganny vwar pe zete dan lanmer. Sa bann sispe i en zonm 22 an sorti Beau Vallon ki pa dan en lanplwa, en lot zonm 41 an ki li en plonzer sorti Anse Royale e en lot zonm 26 an ki en patron bato sorti La Passe, La Digue. Biro Ombudsman in organiz en sesyon edikatif pour enform bann zenn kot lekol A-Levels e osi zot ansenyan lo rol zot lofis e osi zot fonksyon. E sa aktivite enn parmi plizyer aktivite ki Biro Ombudsman pe organize a lokazyon lazournen Ombudsman ki demen le 10 Oktob. Biro Ombudsman i landrwa kot piblik i normalman ale pour fer konplent lo bann drwa ki Konstitisyon i donnen, bann drwa ki zot dir zot ganny vyole e ki bann lenstitisyon e zofisye gouvernman i fer kont zot ki afekte bann sitwayen. Konstitisyon Sesel i fer provizyon ki annan en biro Ombudsman ki sirvey, fer lanket e koz avek bann diferan brans gouvernman e lezot lo bann desizyon e aksyon ki afekte drwa bann sitwayen personnelman. En ventenn etidyan sant profesyonnel A-level e zot ansenyan in konn plis lo travay ki en Ombudsman i fer. Sa ti posib dan en sesyon kestyon-repons ki biro Ombudsman in organize. Is there a limit of complaints you can take at a time? Like, can you take only one or two? So, constitutionally, no is the answer, but we have to then take practical considerations. Why are the services free? Because the people pay tax, and those tax money goes to the budget to be used by the state for programs necessary to implement the constitution. Don't you feel that those same roles and responsibilities overlaps with that of the judiciary? The judiciary has a different mechanism for enforcement. So the judiciary has judicial powers. The ombudsman doesn't have judicial powers. So the ombudsman makes recommendations to government for them to resolve a particular problem. Se Ombudsman li menm ki ti fasilit sa sesyon edikatif lo rol e lenportans sa biro. How does this work in government decision making, and what is that specific role of the ombudsman? How does the ombudsman remain independent? What is that independence? Rishon Bastienne e Marion Brioche i de etidyan A-level. Nou tou nou law students, and mon osi mon anvi pran sa, mon anvi vin avoka. Aprezan la mon konnen ki si pour al ser avoka la, mon anvi extend mon koz oubyen vin en lot keksoz, mon konnen i annan lopsyon Ombudsman mon kapab vini. Personnelman, mon war li ti vreman enteresan, and ti annan bokou lenformasyon ki mon pa ti konnen oparavan. And benefis ki pou anmennen pour mwan, akoz mon aprann bokou bann, like, bann drwa ki mon pa ti konnen, and osi bann qualities and bann values ki en good ombudsman i annan, ki en kestyon ki mon demande. And so, mon war li vreman beneficial to me and very interesting. Msye George Robert ti pran responsabilite lofis Ombudsman an Me sa lannen. The theme of International Ombudsman Day this year is Ombuds, Here to Hear You. I feel that it's important to hear the people of Seychelles, and to hear them, I feel that we need to go to the community. So this is my first step. Eski ou pou dir ou pa per pour fer ou louvraz e ou pou fer ou louvraz san okenn lafreyer e napa personn ki pe met okenn presyon lo ou? I can say that when it comes to making actual investigations and decision making on that respect, there's no influence outside that I've encountered. But what I can say, that structurally, there needs to be more of a review, more of a discussion to ensure that structurally, so independence is not just the decision-making process, but it also includes the administrative and running of the office. That's what independence, in my opinion, means. So it's not just the decision-making, but it's also the mechanisms necessary so we can make those decisions. So that is an ongoing discussion to ensure that we meet our constitutional obligations and also international best practice when it comes to the independence of these very vital state institutions. Aktivite pou kontinyen demen kot Camion Hall apartir 9 er, kot manm piblik i kapab vini pour konn plis lo biro e travay Ombudsman. En swasantenn konsil onorer pe depi ozordi asiste en konferans pour met zot azour lo bann polisi ki pei in adopte resaman e osi lo lezot size. Sa konferans 3 zour i ganny fer normalman tou le 2 zan e sa rankont sa lannen pe fer kot lotel Savoy, Beau Vallon. Sa bann konsil onorer reprezant Sesel dan plizyer pei kot napa lanbasad. Pandan 3 zour, en swasantenn konsil onorer, parmi en total 85 ki pe reprezant Sesel partou atraver lemonn, pe zwenn pour kapab pli byen promouvwar relasyon bilateral, donn sipor bann sitwayen Seselwa dan bann pei ki zot pe reprezante, e osi pour fasilit komers ek lesanz kiltirel. Pandan sa konferans, i annan en progranm konpreansiv ki'n ganny prepare pour zot, ki pou donn zot loportinite pour fer diskisyon ek kolaborasyon avek lezot partner. En topik enportan se maritime security. Nou pou fer zot al fer bann site visit kot bann sant. E la zot pou ganny prezantasyon lo bann challenges ki nou pe face, lo illegal fishing, resurgence of piracy. E osi nou pou fer prezantasyon avek zot lo nou sa policy ki nou ti launch recently, Diaspora Policy, akoz dan zot jurisdiction osi zot annan bann Seselwa ki reste. Nou annan osi lezot topic parey tourism, fer zot war en pe cultural tourism, lakwizin granmanman, vizit domenn Val des Prés. Apre, en lot size enportan ki Minister Devika Vidot pou la avek SIB, se bann investment opportunities ki nou annan dan Sesel, e la zot kapab demann kestyon, enterakte. Pandan zot sezour isi, bann konsil onorer pou osi kapab konekte plis avek lakominote. Zot pou al vizit zot bann distrik adopte, diskit ankor avek bann MNAs dan sa distrik e the DAs. E apre, dan lasal isi, nou pou fer en sesyon enteraktiv ek zot, kot zot pou donn nou zot pwennvi, ki zot panse lo sa progranm e ki bann challenges zot in rankontre. E dernyerman, nou pou koz ek zot en pe lo kestyon administrativ, remind zot zot rol e bann keksoz osi ki nou'n vwar ki kekfwa zot pe fer mal o bann lezot size. Okour seremoni ti annan prezantasyon rekonpans long letan servis pour bann konsil onorer ki'n fer ant 20 ziska 31 an servis. Sa pri ti ganny prezante avek senk konsil onorer pour Berlin, Lalmanny, Profeser Nikolaus Fuchs, Bulgari, Maxime Behar, Philippines, Joselito Campos ki ti absan dan pei, Lucas Elinas pour Lagres ek Maximilian Hunzinger ki'n fer 31 an servis konman konsil onorer zeneral Frankfurt, Lalmanny. Sa prezantasyon ti fer dan prezans Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan. 31 years when I started, I was assisting, helping, supporting the multi-party democracy process. So I was sort of support from the German government and from our German NGOs to support this process. At the end, as we all know, it went very fruitful and we can be proud of this. And by this, I'm just actually supporting Seychellois who are in Germany and are in need of consular activities. And I'm sorting for investments, I'm supporting tourism, supporting the economy where I can. And this I'm doing now and quite proud for more than 30 years. Ti osi annan en moman silans pour rann omaz bann konsil onorer ki'n mor. Sa i Louise Piccolo ki ti baze Sao Paulo, Brezil, Jean Zambo pour Costa Rica ek Marko Šmol ki ti baze Sloveni. E Prezidan Wavel Ramkalawan in zwenn avek sa bann konsil onorer State House yer swar. Sa ti pandan en resepsyon a zot loner. Sa group konsil onorer i sorti dan plizyer pei atraver lemonn e pandan son ladres, Prezidan Ramkalawan in eksprim son lapresyasyon lo lafason ki Seselwa i ganny akeyir dan sa bann pei kot sa bann konsil onorer i reprezante e zefor ki zot mete dan zot louvraz pour konekte Sesel avek lezot pei atraver lemonn. In osi fer sorti ki Sesel konman en nasyon i bezwen adapte ek sanzman ki pe arive dan lemonn e ki bi prensipal i reste toultan pour batir en lavenir solid pour Sesel. Since we last met 2 years ago, we have faced a rapidly changing global landscape. Yet, through it all, Seychelles has remained resilient, thanks in no small part to your efforts. Therefore, today is not only about reflecting on the past, but also planning for the future. As the world changes rapidly, Seychelles too must adapt. Our main goal remains building a strong future, which includes stepping up efforts to fight climate change, protect biodiversity, and boost economic growth. While we have a proud environmental legacy, we must match international commitments with concrete actions. Your role in spreading our message is more important than ever. And as we look to the future, we must continue to build on this strong foundation. En delegasyon Sesel dirize par Sef Ziz Ronnie Govinden in asiste forum bann Sef Ziz Sid Lafrik ki'n fer Kampala, Uganda. Sa forum i anmenn ansanm bann dirizan kle zidisyer atraver larezyon. E bann diskisyon ki'n elabor lo lenportans mentenir lendepandans zidisyer e reform dan sistenm zidisyer pour donn pli bon akse avek lazistis. En kominike zidisyer i dir ki partisipasyon Sesel i soulinny son langazman anver kolaborasyon rezyonal e reform ek bi amelyor akse avek lazistis e osi asir lendepandans zidisyer. En lekip zofisye servis tenny dife ek sovtaz FSRFC avek osi Lazans Zesyon Salte, lapolis e osi lezot partner i ankor lo standby kot landfill Providence. Zot laba konman bann mezir prekosyon an ka dife i repran laba. Sa dife ki ti pe pran kot landfill in tennyen depi yer swar ver 11 er dapre sa lazans servis tenny dife ek sovtaz. E se lo sa not ki bilten i terminen. Mersi byen pour ou ki'n swiv. Pas en tre bonn sware.